figure out just how much air I will need to breathe. When your tide rushes over me, there's only one way to figure out. Will you let me drown? Yeah, will you let me drown? Hey now, this is my desire. Consume it like a fire, 'cause I just want Pensamos que estas son personas con dificultades, con muchas limitaciones. Pero nosotros preferimos pensar que estas son personas que ven la vida de otro punto de vista. Ese extra cromosoma que tienen les ha ayudado a ver la vida de una mejor manera. Debemos estar conscientes de que ellos también sienten, ellos también lloran, ellos también ríen y se divierten, pero también se ponen tristes, pero también sienten lo que pasa a su alrededor. Queremos animarte a demostrar más afecto, más cariño, más amor a estas personas. Así sea que las veas en la calle, muchos de ustedes probable que tendrán algún familiar con esta situación. Pero debemos pensar y estar conscientes de que estas personas también son seres humanos. También merecen nuestro respeto, nuestro amor, nuestro cariño. Y ellos tienen un valor de que no se los hemos dado nosotros, se los ha dado Dios al haberlos creado. No veamos esa situación como una dificultad, veámoslo más bien como una forma diferente de disfrutar la vida. Únete a nosotros en esta campaña de concientización, vamos a amarnos unos a otros, cero rechazo. Este viernes 18 de enero, de 7 a 9 de la noche, vamos a estar disfrutando, bailando, comiendo, gozándonos con nuestros amigos de la Fundación Sonrisa. El amor puede cubrir multitud de problemas. Amémonos unos a otros, como es un mandamiento que ya tenemos. Te invitamos a formar parte de este movimiento. Escríbenos a nuestro correo onemorepiso@yahoo.com o agréganos en Facebook, One More Aruba. Agréganos, si te gustan las panelas, también las puedes conseguir ahí. Tenemos también los brazaletes para que así apoyes este movimiento. Únete a nosotros en esta campaña, tú también puedes ser uno más. Y recuerda, el amor puede cambiarlo todo. Hasta la próxima. Consume like a fire, 'cause I just want something beautiful.